Kenapa CRD ini penting untuk dibahas ya? Memang CRD ini tidak terlalu menimbulkan kematian atau mortalitas yang tinggi, tapi dia morbiditasnya juga tinggi. Jadi walaupun nggak mematikan sih, tapi kerugian ekonomi yang diakibatkan oleh penyakit CRD ini cukup tinggi. Kemudian kerugian lain yang ngeselin dari CRD ini adalah dia bersifat imunosupresif atau menekan kekebalan, sehingga kalau kekebalannya tertekan otomatis penyakit apapun yang lewat gampang masuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel edukasi peternakan para PS. Di video kali ini kita akan membahas tentang CRD atau chronic respiratory disease. Ini sesuai dengan request yang masuk melalui kolom komentar di video sebelumnya. Ada yang request untuk membahas penyakit CRD ini. Yang pertama, CRD sendiri itu apa ya? Jadi CRD kepanjangannya chronic respiratory disease, atau orang sering menyebutnya penyakit cekrek atau juga ngorok. Seperti apa penyakitnya itu seperti sebutannya ya. Jadi ada yang menyebut cekrek atau ada juga yang menyebut ngorok ya. Jadi ayam seperti kayak orang ngorok, krok, kadang juga cekrek. Mungkin kalau siang nggak terlalu kelihatan, nggak terlalu kedengeran ya. Tapi kalau pas malam hari atau pas sepi itu biasanya sangat jelas terlihat krok-kroknya. Atau juga emang kalau kondisi penyakitnya memang sudah parah, itu memang siang pun juga tetap terdengar krok-kroknya. Kenapa CRD ini penting untuk dibahas ya? Memang CRD ini tidak terlalu menimbulkan kematian atau mortalitas yang tinggi, tapi dia morbiditasnya juga tinggi. Morbiditas itu tingkat penyebaran penyakitnya tinggi. CRD ini menimbulkan efek ekonomi yang cukup berat. Jadi walaupun nggak mematikan sih, tapi kerugian ekonomi yang diakibatkan oleh penyakit CRD ini cukup tinggi. Kalau di ayam layer itu produksinya turun. Kalau di ayam broiler, pertumbuhan bobot badannya tidak bisa maksimal. Kemudian kerugian lain yang ngeselin dari CRD ini adalah dia bersifat imunosupresif atau menekan kekebalan, sehingga kalau kekebalannya tertekan otomatis penyakit apapun yang lewat gampang masuk. Itulah kenapa CRD jarang sekali dia single CRD saja. Biasanya dia diikuti oleh penyakit lain. Itulah yang disebut dengan CCRD atau CRD kompleks, yang mengikuti seringnya, walaupun nggak selalu, tapi paling sering mengikuti itu snot atau coryza dan juga penyakit coli atau colibacillosis. Jadi yang disebut dengan CRD kompleks seperti itu ya. Jadi CRD itu sendiri chronic respiratory disease. Kalau CRD kompleks itu CRD yang diikuti oleh penyakit ikutan yang lain, terutama paling sering itu coryza sama coli. Kemudian penyebabnya, CRD ini disebabkan oleh mikroorganisme namanya Mycoplasma galisepticum. Itu penyebabnya. Kemudian pemicunya, faktor pemicunya bisa macam-macam. Yang pertama kondisi stres, yang kedua sirkulasi udara yang kurang baik, yang ketiga kadar amoniak yang tinggi, kemudian kepadatan ayam di kandang yang terlalu tinggi itu juga bisa memicu terjadinya CRD atau chronic respiratory disease. Sehingga upaya terbaik untuk mencegahnya adalah menekan faktor-faktor yang menjadi pemicu tersebut, meminimalisir faktor stres, menjaga kebersihan kandang sehingga amoniaknya tidak terlalu tinggi, kepadatan kandang juga disesuaikan agar sesuai untuk pertumbuhan ayam, tidak terlalu padat, kemudian mengupayakan sirkulasi udara yang baik. Nah, kalau sekarang pertanyaannya, kalau sudah terlanjur kena ya, penyakit sudah terlanjur masuk ya, berarti mau tidak mau harus diobati. Ada beberapa antibiotik yang bisa digunakan untuk mengobati penyakit CRD ini ataupun CRD kompleks. Pemilihan antibiotik atau drug of choice-nya adalah menyesuaikan dengan MIC atau minimum inhibitory concentration dari antibiotik itu terhadap bakterinya, dan juga menyesuaikan dengan tingkat keparahan dari sakit CRD-nya tersebut atau
penyakit ikutan yang mengikuti dari penyakit CRD tersebut atau CRD kompleksnya. Pilihan antibiotik yang bisa dipakai bisa pakai enrofloxacin, bisa ciprofloxacin, bisa erythromycin doxycycline, bisa pakai tilosin, atau bisa pakai lincomycin spectinomycin. Untuk penyakit yang masih kelasnya masih ringan, yaitu bisa pakai antibiotiknya, bisa pakai enrofloxacin, bisa juga pakai ciprofloxacin. Mereknya terserah ya. Untuk awal-awal bisa pakai yang bahan aktifnya enrofloxacin atau ciprofloxacin. Untuk yang agak lebih berat ataupun juga ada penyakit ikutannya misalnya coryza atau snot, itu bisa pakai yang bahan aktifnya ada erythromycin doxycycline. Itu lebih efektif untuk CRD kompleks yang penyakit ikutannya coryza atau snot. Itu tadi sediaannya dalam bentuk water soluble ya, atau larut air, atau bisa dicampurkan lewat air minum. Kemudian untuk penyakit yang individual atau penyakit yang agak lebih berat, itu bisa pakai yang sediaannya pakai injeksi. Biasanya pakai yang bahan aktifnya tilosin. Kemudian yang di atasnya lagi bisa pakai yang bahan aktifnya isinya LS atau lincomycin spectinomycin. Untuk penyakit CRD seperti itu ya, kurang lebih seperti itu. Nanti kalau masih belum jelas bisa ditulis di kolom komentar pertanyaan-pertanyaannya, atau mau request pembahasan yang lain juga bisa ditulis di kolom komentar. Terima kasih sudah menonton videonya, semoga bermanfaat. Jangan lupa like dan subscribe channelnya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.